Meunyoe na bui nyoe, sijak bak kandang bui, di dara lewat seumalum lewat medan. Nyan na bui nyoe, na bui agam meunan. Hana dawa-dawa, geugoe bui. Geugoe bui ganti, hana dawa-dawa. Nyang leupah ngon bui, pajoh-pajoh bui nyan hana cemburu lé. Makanya, lôn mengatakan, lôn kayue lé Muhammad, nyoe Muhammad. Memang awak beupajoh bui nyan hana cemburu. Muhammad nyan Muhammad, Muhammad nyan lé. Nyoe Muhammad. Hana cemburu awak beupajoh bui. Hana cemburu. Sehingga ujeuen nyan, meuseu anda linto malam nyoe peureulèe ngon ureueng inong, meuyak éh ngon ureueng inong. Di inong palang kana penonton pos sawi, atawa nyang jadi sawi. Sawi keureuja paksa hék ureueng inong. Nyan jok péng lé inong linto, apa bang mampu, ya éh jok ngon putéh laén. Kok ka teh, putéh. Awak éh putéh jok awak inong. Putéh laén awak inong, awak batak. Hana wih inong lah. Pakon inong hana cemburu linto pajoh bui. Pakon linto, inong nyang gob hana beungèh pajoh bui. Boh linto ya, ya éh jok ngon inong gob, inong hana beungèh. Linto biasa nyan awak Batak pajoh bui stek. Sehingga awak nyan, dia lé ureueng rumah, bukan meunan tet, oh, waduh tet. Bukan meunan tet dan linto kabreh gob, hana urupu. Itu semboyan, sirup biar tumpah, asal botol dibawa pulang. Apa lu mula-mula? Nah, mungkin lah mula-mula itu bang guru tuku dan kalimaan, awak amlah. Di sirup pahari di ubak nganju. Penting, penting pahari di rumah. Nyambung. Nyang beutôi lembut. Aku ambil nana. Nyan ureueng linto rumoh inong jijok nyang gob, nyang cat gob, woi gulai gob, jak gob, wan lam rumoh gob. Nyan harus berubah lagi. Nyan bri-bri bak awak-awak nyang hana peucaya. Cuma dia lé ureueng. Cuma di umi nyan na gob ureueng geupeucaya lé Walid, ureueng pih na geupuwoe dan oleh na dari mutu dari nyoe kareueng umat tadi. Nyan ureueng geupeucaya geuh. Ureueng saleh, saleh geuh ureueng agama. Ngon geumeunang umi geupeudutah lom bak nyoe. Jiôh hana geupéh ureueng agama, aneuk murit asli keudroe nyan. Hana berbahagia.